jan jakiw iraqtäwinakax utjkaspat, ukhamakipinïxaniw, jall ukhamarjamaw sarantat wakicht'asipxañanakasa, sasin arsurinakasa utjaraki. Akankarakiw mayni jilataw, jilanak kullakanak, markachirinaka purt'anipxi, jupanakar katuqt'añän, ar churarakiñäni, maymay amtanakampiw jupanaka purt'anipxaraki. Hermano Juan Quisbert Rodríguez, jupaxa secretario de actas ukhamarakiw khaysa provincia Loayza, municipio de Sapaqui tuqit purt'aniraki, cantón Calacoto, comunidad Caracato tuqita. Hermano Juan, kamisaki, buenas tardes, hermano. Jallallakipan, walik purt'antax. Kamisaki, hermana periodista. Walik, hermano. Walik, aski jayp'ukipanay, hermana periodista. Jumatakis ukhamaraki. Hermano Isaac Huarachi ukampi wal parlt'asiriyät ukat chhaqatarakiw, ¿no ve? Ukat, na hermana, aka radio San Gabriela, aymaranakan kunkachiripachxay ukat. Ukakipiniw arst'asiñjamax, janiy yaqha radion katuqkistaspat fácilmente akham ratuki ukat. Parlt'asiñ munt ukat, arunt'asiñ munarakta hermana Carla, khaysa na Sapaqui, provincia Loayza, cantón Caracato. Más que todo, familianakax utji aka Año Nuevo fiesta utji khaysa Luribay markan, Luribayan tiyunakaxa utji, Achucara Baja, Azambo, Anquioma, Caracato tuqun Mantillani, comunidad Mantillani, mis sobrinos, Eugenio, Yola, Sofía, walja uksan qamast ukat. Khaysa qhirwa, walikira qamasipkta hermana Carla, mä ukit, jall ukiraki mä qhipartawayxa, diciembre sumaki puriskän ukat. Jichha achitunaka mä ukit, jallu necesitchix hermana Carla ukat. Mä ukillakitaki. Kunjamakis uksa tuqin jumanaka kuna achunak, hortalizas ukanak sachuyapxarakta. Nanaka anchhita Sapak tuqun Damasco mistu, ¿no ve?, hermanaka Damasco, ukat jichha t'unapirasita, jichha achxatkarak niya q'illxatkiw niya utjiw aka Cejan ukat. Uka apanipxarakta, uka suma uka pirasita, jugosita, pero jallumpini sum puqurtix hermana periodista ukat. Jalluki qhipaxan puriwayxit ukat, mä uk llakiki utjarak ukat. Tunasa, toda fruta casi entre las que se llama verduras, que se llama repollo, lechuga, apio, tomate, chukrunak, sector cola, uksat apsunipxta ukat. Nanaka mara entero jay kusat apsunipxta ukat, como provincia, a nivel departamento La Paz, a nivel provincia, despensa del departamento, no, de la ciudad del Alto, ukham uñt'atapxta nanaka. La Paz el Alto. Exacto, La Paz el Alto, ukat. Ukhamapta hermana Carla, ukat. Jichha aka Año Nuevonaka, aka mara mä ukista wali ch'axwa utjaway uk, mä ukit amuyt'ayirichita hermana Carla. Walik purt'anawaytax hermano Juan, ukhamat amtanakampi, yaqhipachaxa, inas ukhamata amukt'asxakirakstan, jan arsusxarakstanti, pero jichha marax mä uk'itax aynacht'äwinakaw utjawayi, qullqi tuqit sipat jilpachaxa, aynacht'äwinaka, yaqhipa productos importados ukanakaw walipin jilxattaway, pero jumanaka uksa tuqin wal achuyapxaraktax kunaymani hortalizas ukanaka, ukatxa janiraki ukhamar aljt'atäkarakitixa, chanipas irxatkarakiti, uka jan walt'äwinakaw utjaway, kamachsnas hermano. Ukkharu, a ver, ukkharu nanaka fruta cuando phuqhantxixa ya rematawayxapxaki. Anchhita mä 20, 25, ukham primerita, sumitanaka uk mistki ukat. May, es que t'unapirasa desde Río Abajo mistsuni, Río Abajo, Luribay, Sapaqui, ukat phuqhantani ukat. May phuqsuwayxa ya rematrantawayxapxaki. Ukat pasaje, hermana, makatxaraki, makatawayxa pasaje, 20 kiskan, ucha 25. Ukaxaraki. Ukat. Ukaxa q'ipinakatpach, taqpachat curvaptam jan ukax. Jani cajonanaka jilpacha, jach'a cajonanaka, niya baula ukch'anaka, ukanaka 25, 30, ukhama jach'a cajonanaka, uka jisk'itanaka utjarak, uka 15, ukhamaraki mä cajonitaki, mä cajonitaki. Pasajeropi 25, urasat, 25. Na apasiniñ munt mä phisqa caja ukhasti. Uka yast makatxi, makatxi, ukat. Patakat jilaxaspay. Patakat jilaxi, makat ukat. Niya, este, niya pasaje, cargador, aljirinaka, niya ukaruki mantxarak ukat. Ukakixi, janicha. Ukakixi ganancia casi juk'itaki ganancia utji ukat. Uraqixa, este, frutanakas, janixay, este, ukham, nayra jallumpiki puqurini. Jichha qullañaxiw, hermana, pues, qullañaxiw, más que todo durazno, peraza janitanti, durazno, ukat, damascos igual, uka lupi qhathirxixa, ukat suela mantxa qhulurataxi, ukat suela sata uka. Ukatakis yaqha mä kimsa phuskut fumigxaña. Ah, mira, a ver. Ukat sumit puquraks. Janiw suma akaxa, may satantat apsuniñas aljañakikitix, jan ukasti mä procedimiento luraña, janti ch'uq jiwasax yapuchastan, ch'uq yapuchtana, yaqhipa tuqinakan wal q'ayachtanapi, hasta ch'uqirux jurk'kattana, jurk'kattasinxa, hasta aksa tuqin lurtana, ukat amparampi qawkattana, suma chuqt'añapataki ukat. Yaqhipanakan janiw ukhamakarakit, yaqhipaw provincianakan. May apucht'anipxi, ashpas janich ashpan sasin, tijt'aniñatiraktanampi, janiw ukhamax askïkarakit. Pero aka hortalizas ukanakasti, wali q'ayachañay wawarjama, hasta k'irkataña, apaqaña, laq'ax jilachkux apaqañaraki, apkatañarak, ukhama jayanicha. Ukhamapiniskiw, mä, al menos tomate, choclo ukaxa, kimsa kuti khitim laq'ita allkataña. Unxtayañax. Unxtayañax. Akhamitakixa, ukharux yaqha. Ni akhamitaki ukharu yaqha. Parwayumantkixa ukha yast waljpachita laq'a allkatxaña. Ukatrak sum puqu, sino jan suma allkatataxa, jiwaytunaka, tercerita, apenas segunda, ukhamaki puqu ukat. Suma cuidt'ataxa, sapurupini, khisti cuidañaxa, sapuru, uka laq'urakixay. Laq'uxa may jamantixa, qhanaxay ch'iyachan jupitjam jamanti uka yast, ukat nasixa directo chuqllur mantix. Tomateru igualmente, wal cuidañaw, entonces, urasa suma precior mischuni, urasa phuqhaxarak, anchhita phuqha uka cejan, mä cajón 25, 20, se ukham rematawayxapxakiya, ve, kutxañ layku. Ukhamapi. Ukhama, ukat. Llakisiñjamakiw, hermano Juan, ukhamata jiwasanakax mä sacrificio ucharaktan provincias tuqinakana, ukampirusa, mä subvención ukhamaspaw nayatakixa, aka markachirinakatakix, hermano, mä subvención, ukat khitis yaqstu ukhamatxa, gobierno central uksan, jichhax subvencionapstaxa, jichhax yanapt'apxam jumanakar, kuna qullsa apayanipxam, jathanak churapxam, janiw utjitix, hermano. No hay nada. Uka mawk'ita políticas del gobierno ukawa, jan utjkiti, mayni nayraqatar sartañapataki, mä emprendimiento uka utjañapataki, jan uka exportación ukas aka, ukax utjañapataki. Ukas uthaspa, ukas uthaspa, mawk'it ganancia uthaspa, anchhita, subvención may makatuwayxa, por ejemplo, tomatexa walja qullatak, abono 180, 200 kiskan, mä 400, 500, hasta 600 puriwayxa. Mä yapujanixay, 10 quintalampi puqchix, mä 40, 35, uk uchantxañ ukat, ukampi puqurak ukat, may phuqsuwayxa, ya ni abonorus ganancia utjit ukat. Uka del gobierno, uka ni amuykiti nada, lo que es del campo, no controla nada, si gant'asisip, janich gant'asisip. Kunjamaskis. Kunjamaskis, no hay eso, hermana periodista, uka partit gobierno utjit, el gobierno con lo que dicta a través de sus ministerios, ni los diputados, nanakan diputadaxa doña Basilia Rojas, nayruru mä congreso luriwayan markan utjan, ni titular ni suplente, thakixa, nayrjam, hasta, que se llaman, por decirte, ya, tiempo de, que se llama, la reforma agraria, kunamati pulsum lurapkatanaxa, ukham retrumpi mantaski, arumpaqara viajaña, un sufrimiento es, mä congreso kayruman utjana. Na ukar saran palt'asimutan, munayat, pero mä uruki apasirwak, ratuki tukuwax ukat. Jani aka mama periodistanak, no, mejor dicho, diputado y senadora, doña Basilia Rojaxa, jani purt'ankit jupa, gobiernompixa casi semanalmente utjax, que se llama, jikisiñax, con el vicepresidente y presidente. Ukan, jani siskitax, thakixa, ukham jan waliskiw, achak thakjam, siguiki utjaski, más que todo, a ver, no, que se llama, de Tablachakat mantani. No, khurjat, Lawachak, kimsa seccionario, Yaku, Malla, Kayruma. Naya sapakita, entonces, luriwayarxa ukhamarak. Camino llusq'a thakixa, jichhaki como por decirte, le daremos nomás, este gobierno del gobernador Santos Quispe Quispe, igual, último, nayrur phaxsiki inaugurasiski, jichhas sum qalltkarakit, Estamos un poco abandonados, hermana periodista. Jani suma thakix utjkiti, apsunañataki. Llusk'a thakix utjkiti, sigue laq'asarasik, sigue laq'aski, ukat. Thakis, achak thakjamaskarak, akham angustia tukiskarak. No hay atención, sin embargo, a ver, de don Evo Morales, parlt'asiñan naxa, desde que bien amigo, como mi tío era el hermano Felipe Quispe Huanca, na, desde que era diputado, ukatpach uñt'awayt ukat, aka Ceja multifuncionalat, pus urukipan, uka kimsaqallq urukipana, Gunir jaqstanxa. Guniru, na ukatpach ukat na waynitu ukat ya. Después, Pacaje, no sé qué provincia, mä alwa jawq'antawapxi el hermano Felipe Quispe, ukat chhaqawayxi. Después, en el cuarto, quinto día apareció don Evo Morales. Recién. De ahí, gracias a los hermanos mineros, mineronaka purintaniwapxi. Carajo, Yanacocha, uka Plaza Murillo qhipaxar may 7 de la mañana, pum, pum, pum. Carajo, bien machamente los mineros. Gracias al minero, aka Bolivia trukakiptaway, hermana Carla. Ukaru, nanaka, simplemente, fuera gobierno de la derecha, ukham, que se llama, de Algoni, ukham lakaki, pero jani ist'asiñ munkänti, no voy a renunciar, ukham sirin uka. Ch'urkisin, ch'urkisin. Sin embargo, que se llama, mä helicópterot iskapsuwayxa, a ver, que se llama, khaysa, por Calacoto, por ahí, uksanakax q'arakastay, hermana periodista, jani, ukat sintisipxanay, ukat iskapsuwayxa. Pero sin embargo, qullqinak kun q'ipsusiwapxi. Totalmente nos saquean, no sé, no hay una justicia internacional, utjaspi, ¿sabe? Justicia internacional. A nivel mundial, tal vez podemos mantenernos la justicia en Bolivia, pero no hay, nanaka, gracias al departamento de La Paz, 20 provincias, hemos votado al Goni, pero el departamento de La Paz no estamos casi atendidos. Más está atendido Santa Cruz, Beni, Pando. Cochabamba dice que tiene, que se llama, su, que se llama auto, no, avión t'ijt'ixa, auto, pista de avión mejorado. No estamos casi de esa parte del partido del MAS un poquito, nos ha discriminado sinceramente, no hay sapakin, apenas cuatro puentes tenemos nada más y el tinglado, tinglado, ukaki utji. Pero nuestros diputados, senadores, no hay en los congresos. Ukat nasiristxa, partido del MAS, ya, por decirte, último marcha utjawayxa, don Evo Morales convoca sin motivo hasta el Alto. A ver, ese, ukat uka problema qalltaway del gasolinazo no hay, irxattawi. Cuando Bolivia marka, estamos acostumbrados, hermana periodista, al golpe de Estado. Puro golpe de Estado, casi hemos vivido golpe de Estado, purixa, ratuki qhipurpacha doble, que se llama, irxattawayxa. Después, difícil hacer rebajar. Rebajar. Utjteñax wali ch'amapiniw. Wali ch'amaxa, wali ch'ama, ukat, ukat es, qamirinaka no sienten. La gente humilde, la gente pobre, la gente que tiene un pusi phisqa uytanixa, esos son los que lamentan, pues, ni de paso tampoco tienen trabajo, negocitos, ukham qamasipxi ukat. Ukanaka sufrxa, hermana periodista, nasiristu aka elección aysa, que se llama, en televisión uñjtxa, la derecha ya se han unido, se han unido toditos, pero puro ex presidentes, ex candidatos a la derecha, puro ellos. Nosotros del clase indígena no tenemos. No sé, que se llama departamento. T'aqanuqtataki yaqhipacha sarnaqtan. Jiwasa t'aqanuqtataki yaqtan. Jichha, digamos, el, que se llama don Evo Morales quiere volver a candidatear, y a la Constitución tampoco ya no le permite tres veces candidato. De paso también ya había tenido problemas de que ocho problemas, ocho casos, ukham televisionan uñsti ukat. No sabemos también si es verídico o mentira, pero un gobierno aymaraxa, wali ch'uwitaxay, q'uma gobernañapachaxa, hermana. Ukat jiwasa, carajo, no nos pueden voltear la derecha, o sea, thuqtasnaxay. Jichha ukham procesonakani, mä imill wawitaru 14 mararu wawaniptayatana. Eso es un delito bien feo, ¿no? No, jani khama jiwasa aymara uka kastaktanti, hermana periodista. Nayra jiwasaxa 25 años, imill wawax, lluqall wawa 30, uka paychasiña utjan. Pero ahora ya todo estamos disparados, no hay educación, no hay justicia. Jichha próximo 25 puriñänixa, ya nuestro candidato, tal vez acá al Radio San Gabriel na ist'apintu, en la ciudad del Alto, un candidato se está recogiendo, está recolectando firmas, 50.000 firmas para conseguir una sigla. Na ukar apuyt'iri jutiristi, hermana periodista, porque La Paz, El Alto, la ciudad, somos las 20 provincias. Gente pobre hay, gente minero, gente hay, khama ukanaka mayichasnax, na ukaru, na ch'amanchiristxa, de la ciudad del Alto, están recolectando libro mayisiwiristxa, sapaki luriway uksar, firmanak, para completar a 50.000, entonces, na ukham parlt'asiri juti, hermana periodista. Walik, hermano, llakisiñjamakiwa, chiqansa, aymaranakaxa, achachila awichunakasaxa, janipï akham uñisisiñanaka, nuwasiñanak, uñch'ukisiñanakasax utjkataynt, sawstan, hermano Juan, nayrja pachanakaxa, mayaki sartapxatayn, achachila awichunakasaxa, aruskipt'asina, pero aka español jaqinakax janchiru, wilarupuniw mantayawayistu, aka uñisisiñanaka, t'aqanuqtañanaka, jiwaskam utjañapa envidias ukanaka, pero ukhamaxtanay, ch'allqhuntatatanay, janchinki hasta está en sangre jistanay, pero ukampirus janiw ukax sañ munkitix, ukhamakipiniñän sasin, wakisxi amuytatasipxañanakasa, nayraqatar sartapxañanakasa, qawqha kutiw aruki arsupxaraktan, hermano Juan, amnaqasxañän jichhap, jiwaskam amnaqasxañän, pero ¿cuándo? Kunapacha, ulliri qillqasirixtanay, hermano Juan, janixay nayrjapachan achachila awichunakasax ullir qillqasiripchitantix, jupanakax amuyunakaparjamay sartatanax, pero jichhapachanakasti qillqt'asiri, liyt'asiri ukhamaxtanay. Seguimos siendo el pongo político de los partidos políticos, aka q'ara jaqinakanxa, hermano Juan, uka wakisi amuytatasxapxañanakasa, inachayma qhipür uka amtas samkax phuqhasispa. Sí, pues, aka na mä juk'it amuyt'ayawayrist, el hermano Felipe Quispe sänwa, toda la vida amtapa utjanxa, jiwaspach amnaqasxañäna, puro aymara, quechua, warayu, ukanak jiwaspacha. Pero ukar purtanwa, con el don Evo Morales, purtan ukarux, primera, dos gestiones, walik amnaqaskan. Se ha unido con la derecha, este Arce Catacora ha sido ministro de Hacienda del Goni, creo que ha sido, de la derecha ha sido. Extrema derecha. Ukarupin jawsasirak, a ver. Jichha, juparupin jiwasa 20 provincias, juparut uñkattantis para el candidato, nada. Don Evo Morales uchixa, al Choquehuanca, jiwas kastaraki. Pero jupaxa no dice, esto está mal, esto está bueno, nada. Jupar llunk'attata, ya no dice nada. Entonces, ¿en qué quedamos? Ya, por decirte, ya se ha apagado nuestra organización sindical, se ha apagado. Él dice, ah, los derechas se han unido, que esto, que esto. Él también es derecha. Jiwasjam aymar parlasirit jupast, el Arce Catacora. No, hermano, no. De verdad, una sangre pura, legítimo aymaraxa, no sé cuándo conseguiremos, no sé, verdadero Tupac Katari Bartolina, janipinjamaki jikxatkañäni, siempre unido con la derecha, mezclado, ukhamjamaki sarañäni. Jichhas kunjam purchiñäni, pero nama yaqha problemita utjarakitan, después de que, por decirte, el Fondo Indígena, este don Evo Morales chawchita a nivel nacional. A nivel nacional chawchita, mayni khaysa Caracat tuqut, na sindicato yatu, hermana periodista, ukhax al 2012. Y reclamtxa, porque he visto, he visto del Fondo Indígena, proyecto de los cuis, mejoramiento de los cuis abisivos. Este doña Marisol de la Riva Torres, más señor janq'u derech kasta ukax, uka adjudicasixa, el proyecto de conejo, 618.000. Maymaraki apsunt del, que se llama, del informe del Fondo Indígena. Pero esta señora reclamataxa, naru pacha irt'ata allanamiento miyachu, hermana periodista, hermano Isaac, le he dejado las copias del informe, ukhamanaka utji, ukanakpi ksama, ukhamanak chawchitaway, como a través de la ministra Chacolla, como casino hay chawchita los cheques, walja qullqi, pero no sé, uka señoranaka en Tupac y Bartolina, fácilakjama katuqasiwayi y para el pueblo nada. Eso yo ukhamaw k'it jan walt'äwiw utjawayix chiqansa, tata Evo Moralespax ask askinjam amnaqaway, pero janiw mä visión a largo plazo kuñtawaykita, a ver, sí, pues, ukay, akat 50 mararux Bolivia markasax kunjamankanis kunats jakañäni, akata 30 mararux Bolivia markasax kunankanisa, uka pachanakaxa wali qullqi utjäna. Uka qullqixa hasta ukhar, akhar, hasta q'al chawchit jawaykiw jisktax. Sí, pues, uka. Lakirawayax qullqi, hasta ukampix hasta qullqi pathan jakayätana, pero no ha habido un prevención, uka wali lup'iñjama, akax recursos naturales, perforación de pozos de YPFB, sí, pues, akax hidrocarburos. Anchhit chaki wal p'arxtapxix, jan gasax utjiti, hidrocarburo janiw utjarakiti, jichha kamachañänis, pero ukax janiw mä maranakikix, uka perforación de pozo, ukanakax luratäkatintix mä estudio técnico, ukax 10 mar o 15 maraw lurasiñapax mä estudio técnico. Ukakama jiwasax kun luraskañätansa, janiti ukakama jiwasax ullasir qillqasir, ullasir qillqasirïtanay, pero janiy sumpachxa uñatatawaykayatätatix ukarux, tata Evo Morales jupax uka qullqxa antisas ukaru hasta jichhuntañapänay, uka kawkhat, jichhax 10 mararux kamachañänis, janiy ukax utjawayxitix, ukaymaw q'ala aynacht'ayawaystu, ukatjamaw anchhitaxa akham jan walt'äwin jikxatastana, diésel ukax utjiti, janiw sumpach gasolina ukax utjkit, ukhamakipiniñäniw amuyatat sipat, porque qullqixay jan utjchitix, sí, pues, alañatakix uka combustibles ukanak, uka wali llakisiñjam, hermano Juan. Aka reserva utjañapänxa. Uka reservanakaw jan reserva utjañapänxa. Es como en una familia qullqi imastanxa, juk'uchat sata. Uka reserva jiwas nacional utjañapänxa, reserva en un banco muy aparte, fácil aptañataki, porque el gas crudo ha vendido a Brasil, Argentina, uka nacionalnakat qullqixa kun saqañanakaru purintatpachachinxa, ukat ukanakxa más reserva utjañapänxa, janiy pist'aña utjañapäkantixa. Uka jan don Evo Moralesax jan amuyawayxatix. Tal vez males asesores, asesoranakapa creo que eran puro Cambas, Santa Cruz. Es que los asesores toda la vida no te van a asesorar la verdad, hermana periodista. No, nunca te van a decir, a este le haremos caer, a este le haremos hacer esto, esto, ya, ya hemos entrado en quiebra, no hay plata, dice. Ya debemos, creo que yaqha nacionanakaru, no sé cuánta plata debemos, dice. Entonces, kunjams qamasxañäni, como usted dice, akat mä, de aquí a unos 20, 30 años, jiwasa chhaqarakiñäni, ¿en qué quedará Bolivia, nuestro país? Tal vez alguien dice, no, Chile se lo va a agarrar, Oruro, Cochabamba, otros países, Bolivia t'aqanuqt'axchini, porque no tenemos, que se llama, un país bien asentado, establecido. Eso no tenemos. Y ukanqax markanakax bancos mundiales, ukanakax qullq mayt'a, jasakpi mayt'asitu, pero kunjarus mayt'asitu, jan inakix mayt'asitu, tenemos nuestro litio, ukay uñch'ukinipxi ukar. Jiwasatï jan phuqhañäni, jasataki aparawaxstana taqi. No, ya está, ya, ya. Nuestras reservas. Nuestras, niya uñch'ukinipachachixaypis. Ukharu mayt'atätanay qullqix. Q'ala mayt'utat manuraratanay. Pero, sin embargo, ahorita nuestro Illimani, nuestras riquezas, ya están mirando, ya como por decir, hace años, a ver, Argentina tenía su isla, ukch'ayatpach jutapxi, a ver, apariri. Nuestro país no tenemos armamentos, fácil se van a repartir, hermana periodista. Ukhamarjamaki puriñäni. Ukhamaki, hermana periodista, hermano Juan, walik, muchas gracias. Katuqt'awayistaxna, wal kusisiraktu, pero p'arxtañäni para el 2025. Mä netamente aymarampi chuspsiristu. Había el año pasado Pambol, mä minero, ukas chhaqakirakiw, no sé, mä kullakat sartas, mä Bartolina, verdadero Bartolinampi sartarakstaw, hermana periodista. Ahí tenemos licenciadas, tenemos abogados, tenemos profesionales. Kunats jan candidatur mischhuy munapacha, ukna amuyt'ayañ muntxa, nuestro departamento La Paz, las 20 provincias, Collasuyu marka, nayraru sartañapa. Jallallt'asiñäni, jallalla Collasuyu marka, hermana periodista. Jallalla, jallalla, hermano Juan, muchas gracias. Jallalla sañäni, jallalla Collasuyu marka. Gracias, hermano.